I en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 29 Zilyet. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Gouvernman Sesel i ganny en loan 20 milyon dolar avek Labank Afriken pour Devlopman pour ede avek depans bidzeter. Gouvernman i annan en peryod gras 8 an avan i konmans pey sa loan pour 17 an avek en to lentere anviron 2%. Lakour Siprenm in ganny de nouvo ziz Seselwa, zot ti pret serman bomaten dan en seremoni dan prezans Prezidan Larepiblik ki'n fer lapel pour zot reste for kont koripsyon. Prezidan Ramkalawan, ki osi komandan an sef Lafors Defans, in donn nouvo komandan gard lakot son let lapwentman. Lyetnan Kolonel Jean Atala i dir ki ansanm avek son bann partner, zot pou vwar ki mannyer pour ranforsi lalit kont bann krim ki arive lo lanmer, enkli trafik drog. Nou vwar bann detay aprezan. Gouvernman pe pran en lot loan, sa fwa si avek Labank Afriken pour Devlopman, konman par sipor bidzeter. Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Ekonomik, Elizabeth Agatine, e Sef Analis pour Det, Dick Labonte, in donn detay lo sa loan. Sa loan 20 milyon dolar ki Labank Afriken pour Devlopman pou donn Sesel pou al dan kont gouvernman pour ede finans bann progranm e proze priyorite ki pei i annan. Sesel i annan larzan pour enport bann bezwen esansyel parey manze, latizann e karbiran, me gouvernman i annan en defisit bidzeter an grann parti lye avek sitiasyon COVID-19. Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Ekonomik, Elizabeth Agatine, in dir ki sa loan i tonm dan konteks progranm reform ekonomik. Aktyelman, nou pe planifye pour nou negosye menm striktir finansman avek nou bann partner devlopman pour sa prosen 3 an. Sa progranm i annan diferan lobzektif e pour sa enn spesifik la, ti pour ranforsi nou bann gouvernans ekonomik e fason ki sa progranm bidzeter i marse, i annan bann aksyon ki konman en pei nou ti'n devret fer pour sa progranm kapab ganny aprouve e evantyelman sa larzan i ganny ranverse dan kont gouvernman. Zis pour fer resorti ki sa bann aksyon i bann aksyon ki lye avek bann polisi gouvernman, bann progranm ki ti deza an kour, e sa labank in regarde ki bann aksyon ki en pti pe pli relevan pour zot, pour siport sa progranm avek. E vwala kot nou'n antre an negosyasyon pour fer en lagreman pour sa progranm sipor bidzeter. Sef Analiz pour Det, Dick Labonte, in fer resorti ki repeyman sa loan 20 milyon dolar pou dan en fason soutenab. Sa loan i dire pour 17 an, lo la nou pran en peryod gras 8 an. Nou pe ganny en lentere afordab ki annan en konponan varyab ek en konponan fiks, selman on average pou tonm nou apepre 2%, give or take. Sa fasilite pou azout lo nou det eksternel par 1.5% nou GDP. E i enportan note ki sa in fini ganny pran kont dan nou soutenabilite nou det, e pou napa sa lenpak akoz nou'n fini diskite ek IMF parmi nou progranm, e sa ti'n ganny azoute konman en konponan dan sa progranm ki nou pe fer ek IMF. Sa i en sipor bidzeter e i pe ganny fer dan zis en disbursement. I zis ki fason ki sa finansman i marse. I akoz i pa en progranm ki pe dire over 2 an, 3 an, i enn ki spesifik pour sa lannen. E parey mon'n fer resorti ki nou pe planifye pour negosye menm striktir finansman pour sa prosen 3 an. So lannen prosenn, letan nou negosye en lot, nou negosye li enn diferan. Msye Labonte in osi dir ki det ki pei i annan avek bann lenstitisyon finansyel aletranze i pli soutenab ki det domestik. Dan sa moman kot nou ete la dan kriz ekonomik, nou annan en budget deficit. Pei son reveni pa pe kouver son depans. Ou bezwen rod en fason finans sa depans. E fason ki nou fer, nou pran det. E det eksteryer i kout nou bokou pli bon marse ki det domestik. E se pour sa rezon ki nou annan tou sa bann negosyasyon, tou sa bann partner pour nou ganny det affordab. E sa in fini ganny mete part of sa macroeconomic framework nou apele, e nou'n fini assess son soutenabilite, e i soutenab ki by 2026 pei son det pou'n retourn 70% of nou GDP. E i pou retourn lo sa pa soutenab ki nou ti ete avan COVID. Brasset Adeline ek David Esparon i de nouvo ziz Lakour Siprenm. Zot in pret serman dan en seremoni State House bomaten, kot Prezidan Ramkalawan i dir ki i swete ki zot reste for kont koripsyon e zot zizman i zis. Sa de nouvo ziz, zot laplikasyon ti parmi 11 aplikan ki ti pas devan Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, senk Seselwa e sis etranze. E ladan, Master of Supreme Court, Brasset Adeline, e Depite Attorney Zeneral, David Esparon, ti ganny swazir. Msye Adeline i dir ki sa i en rol ki vreman enportan pour en sosyete. Mon lapwentman, e dayer lapwentman mon koleg, i pou en lot lanmen pour kapab delivre lazistis dan en fason ki lekspektasyon piblik Seselwa i ganny zwenn. E mwan, mon rol konman en endividi, se fer mon par konman en ziz, delivre sa lazistis dapre lalwa. E tanzantan nou tann servi sa mo, Prezidan li menm i servi sa mo, e lezot dimoun dan nou sosyete, dan Parlman, partou zot servi sa mo, rule of law. Ki sa i vedir? Lazistis, pour li vin zis, fodre ki i baze lo lareg lalwa, or rule of law. E mon responsabilite, se premyerman promot sa, dezyenmman, se deal ek bann case, fer sir ki dan mwens dele posib, bann case i ganny ekspedye. Msye Esparon in dir ki in fer 18 an dan sistenm legal e i konnen ki ziz dan Lakour Siprenm i en gran responsabilite. Prezidan in dir, i dir ki lepep, nou dimoun Seselwa, i annan gro lekspektasyon. E mon pare pour mon kontribye dan sa lekspektasyon ki Prezidan in met devan. Savedir, ou pe servi nasyon Seselwa as a servant. Pa konman en dimoun ki ou pe pran lalwa, ou pe servi ou lekor, non. Servi Seselwa. Petet mon ekspertiz dan bann case blanchiyaz larzan, proceeds of crime, ki mon'n fer en kantite training lo la. Obviously, dan dispozitif bann case kriminel, ki apre mon apwentman, of course, ki'n occur par avan. Civil law cases osi, parey ou konnen, mon'n etidye Moris. Mon'n fer mon pupillage kot Mister Philip Boullé. Apre biro Attorney Zeneral, ou fer kantite civil case, tort, contract, fer en pe commercial advice osi. So, definitivman, lefe ki ou'n train dan ziridiksyon en pti pe Moris, ki parey Sesel, i en mixed jurisdiction, ki annan civil code Franse, nou civil law Franse, ki i pou ed sistenm zidisyer pour dispans lazistis en pe pli byen, parski ou annan sa bagaz ki ou kapab lir sa Franse, langaz legal, ki donn ou en pti lavantaz. Me selman, larestan ziz, obviously, nou Franse, nou langaz ofisyel. Sa de nouvo ziz Lakour Siprenm ti sermante devan Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Prezidan in felisit sa de nouvo ziz e in osi fer sorti ki sa pozisyon i enn ki vreman enportan. In osi dir ki Seselwa i annan en gran lekspektasyon konsernan sistenm lazistis dan pei. Felisitasyon i en fason pour nou anmenmtan dir kouraz dan sa travay ki zot annan devan zot. Mon ti ava kontan remersye CA ki'n antreprann sa travay, sa latas, pour zot entervye tou bann kandida e pour zot kapab fer ki sa prosedir lapwentman selon nou Konstitisyon i ganny obzerve. Mon la pour mon respekte tou bann lenstitisyon konstitisyonnel ki ganny etabli dan nou pei, e mon pou les zot gid mwan dan bann konsey e dan bann desizyon apropriye. Sa de nouvo ziz i fer ki aprezan i annan nef ziz Seselwa dan Lakour Siprenm. E ver lafen bilten, nou pou kapab swiv diskour ki Prezidan ti fer bomaten kot sa seremoni. Nouvo komandan gard lakot i dir ki zot pe al ranforsi lalit ki pei pe anmennen kont trafik drog e lezot krim ki arive lo lanmer. Lyetnan Kolonel Jean Attala ti pe koz apre ki ti'n resevwar son let lapwentman avek Prezidan Ramkalawan bomaten. Son lapwentman i pran lefe le 1er Out. Ou kapab reste asire ki pou dir nou tou nou sipor. Ti dan prezans Sef Deta Mazor Lafors Defans, Kolonel Michael Rosette, bann manm Konsey Ladefans e Vis Prezidan Ahmed Afif, ki Prezidan Larepiblik, koman Komandan an Sef Lafors Defans, ti prezant Lyetnan Kolonel Jean Attala son let lapwentman koman nouvo komandan gard lakot. Parey tou bann dimoun ki'n antre dan Coast Guard, mon'n antre koman en senp solda e mon'n travay dan diferan pozisyon dan kote loperasyon ater, menm lo bann diferan bato Coast Guard, e mon'n okip plizyer bann pos anmezir ki mon'n grandi dan lafors, e mon'n travay osi dernyerman dan Leta Mazor Lafors Defans pour responsab training avek bann zafer loperasyon. E pli tar, mon'n vin retourn ankor kot Coast Guard, kot mon'n act koman Depite Komandan Coast Guard, e depi Zanvye koman Acting Commander Coast Guard. E sa lapwentman, mon war i vin abouti a en kantite lannen travay, letid ki pei ek SPDF in envesti dan mwan. Parey zot konnen pour dir Coast Guard i brans maritim Lafors Defans, e unit pli gran e pli enportan pour Lafors Defans. E pour mwan, i en loner personnel pour mwan kapab achieve, pour kapab diriz Coast Guard. Ki plan nouvo komandan gard lakot pour lavenir? Parey zot konnen, gouvernman met en defi kont sa lalit kont drog, e Coast Guard i annan en gran rol pour li zwe ladan, vi ki li ki pe gardyen nou bann border lo kote maritim, e nou Coast Guard nou annan en gran kontribisyon pour zwe ladan. E parey Prezidan in dir, nou la pour nou ranforsi sa lalit e anmenmtan carry out bann lezot louvraz ki nou annan pour fer lo kote fasi sekirite bann maren, zot safety lo lanmer, etsetera. Avek bann krim organize ki pe kontinyen, defi i vin pli gran pour nou, sirtou lo otmer. Ki zot pe mazin fer? Nou ti annan baz gard lakot ki ti pou konstri lo zil Assomption, e ki plan pour sa? Wi, i annan pli, parey dir, defi i bokou, me nou osi nou annan nou bann plan pour nou konbat sa bann defi. E louvraz i pa ganny fer nou tousel, nou bezwen kolabore avek bann partner etranze ki bokou zot i annan sa konfyans e sa konfidans dan nou, nou abilite profesyonnel pour zot kapab vin zwenn nou dan sa lalit e kontribye pa zis materyel, me osi sa zefor kontinyel, kordinasyon, pa zis bann pei enternasyonal, me osi bann diferan lazans lokal. Mon krwar i annan bann diferan lapwentman ki'n ganny fer, nouvo komisyoner, etsetera, kot nou pou zwenn ansanm pour lo kote lokal, pour annan plis sa sinerzi e sa fason travay kot i kordinen, kot bann lafors i kordin zot bann zefor e zot mwayen pour lalit kont bann krim organize, parey ou pe dir, e fer en pli bon plan mannyer nou pou kapab atak sa bann defi, sa bann problenm. Okenn plan pour en baz gard lakot lo bann zil elwanye, akoz nou konnen nou lanmer i gran e i annan sa bann krim ki pe arive dan nou lanmer? Byensir, Coast Guard pa pou kapab efektiv si i annan en baz selman lo zil Mahé. I neseser akoz nou teritwar i eparnye avek bann zil, e sa i donn nou en gran letandi maritim pour veye. E definitivman, gouvernman ek Coast Guard in deza konmans travay. Nou annan de trwa landrwa kot nou annan bann substation, nou apel sa, pa neseserman bann baz, kot nou kapab efektivman deploy nou bann assets sorti kot sa bann baz, e annan bann fasilite sirveyans konman bann radar ek bann lezot kalite lekipman ki a fasilit nou ganny pli bon lenformasyon e kapab en pe pli pre avek bann landrwa kot bann aktivite ilegal pe pran plas. I annan en kantite zenn dan lafors gard lakot e Lyetnan Kolonel Atala i dir ki i annan plan pour asir zot devlopman. Nou bezwen war ki mannyer nou byen ankadre zot pli byen pour zot kapab entegre pli byen dan Coast Guard e konpran ki louvraz Coast Guard i annan pour fer, ki alafen zot tou ansanm nou kapab delivre sa ki pei pe demande. Anvoye Spesyal Minister Lentegrasyon Rezyonal Repiblik Demokratik Kongo, Didier Mazenga Mukanzu, in rann vizit Vis Prezidan Ahmed Afif pour rod led Sesel pour siport son kandida, Profeser Faustin Luanga, pour pos Sekreter Egzekitif SADC. Vis Prezidan Ahmed Afif ti akeyir Minis Mukanzu ek son delegasyon State House apremidi. Nous sommes venus porter le message du président de la République démocratique du Congo, Monsieur Félix Tshisekedi, qui présente la candidature de notre compatriote, Monsieur Faustin Luanga, ambassadeur itinérant, au poste de secrétaire exécutif de la SADC. Nous sommes venus présenter le candidat et requérir le soutien et l'appui des Seychelles, pays frères et amis de la RDC. Dans quel domaine les deux pays vont-ils collaborer ? Les deux pays collaborent depuis longtemps parce qu'ils sont dans les mêmes organisations et sous-groupes, notamment la SADC dont il est question. Et donc, ils vont poursuivre cette collaboration. Il n'y a pas longtemps, un ressortissant des Seychelles a été porté au poste de secrétaire exécutif adjoint à la SADC, avec d'ailleurs le soutien de la RDC. Et nous espérons que nous allons continuer de maintenir cette relation de soutien et d'appui. Quel message avez-vous pour les Congolaises vivant et travaillant aux Seychelles ? Eh bien, j'espère, je suppose s'ils ont choisi ce si beau pays, eh bien, c'est qu'ils ont le bon œil. Ils ont bien choisi. Minis, ankor petet, ki benefis Sesel pou gannyen dan siport sa kandidatir? Ekoute, nou pa ankor pran desizyon. I annan de kandida, ofet. I annan kandida Botswana. E apre, i annan kandida nou koleg, parey Minis in dir, Repiblik Demokratik di Kongo. Donk, nou, gouvernman, nou pa ankor pran desizyon. Se mentnan ki zot prezant formelman zot kandidatir. I en kandidatir ki nou a etidye e nou a pran desizyon apre. Federasyon Linyon Travayer in eksprim konsern lo sa desizyon Konsey Minis pour obliz anplwayer pour fer zot travayer pran konze anyel dan ka ki zot en kontak pros avek en dimoun ki'n ganny enfekte avek COVID-19. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, i dir ki annan konze spesyal pour travayer ki pe ganny afekte avek COVID-19. Nou, nou konnen pour dir dan lalwa, annual leave, i annan son definisyon, e en travayer i ganny li 21 zour, pa kont Sanmdi ek Dimans, par an, pour li al nobou, detann son lekor, e fer bann lezot keksoz ki i pa kapab fer letan i pe travay, e kontinyen tous son saler. Savedir sa i enternasyonal, i en konvansyon ILO. E letan COVID in vini lannen pase, nou'n war pour dir i annan bann sitiasyon an deor kontrol tou dimoun, problenm lasante, napa personn ki annan kontrol lo la. E alors, gouvernman, sa lepok, ti entrodwir special leave. E pour diferan rezon, bann paran ki ti pou reste ek zot zanfan, spesifikman pour sa peryod ki sa dimoun pou al an karantenn. E si i pa al dan isolation osi, ganny kouver. E nou pe vwar pour dir, zot pe dir, fodre amande ki sa dimoun i pran son annual leave. Parey mon'n dir, purpose annual leave i pa pour sa. Mwan, mon krwar i annan lezot fason ki parey ti pe ganny organize, ki sa dimoun i kapab certified ki annan kontak ek en dimoun ki annan COVID e i nobou benefisye son special leave. Alors, i dan lentere gouvernman, i dan lentere lasante osi pour fer sir ki nou pe protez nou nasyon. Sinon, nou pou annan dimoun ki pa anvi pran son annual leave, alors i pa pou vini pour deklare pour dir i annan COVID. E nou pou annan en sitiasyon deplorab in terms of infection dan nou pei. Alors, nou konman Linyon Travayer, nou pa pe aksepte sa amannman. Nou deza annan special leave regulation, nou kontinyen apply li. Akoz parey mon'n dir, nou dan lepok ki annan plis dimoun ki ganny COVID. Konman yer nou si nou pou aplik li, letan ti annan mwens dimoun, e la letan i annan plis dimoun ki ganny COVID, nou pa pe aplik li. Nou annan en problenm pour aplik li. E eski i annan moman kot ou'n gannyen sa bann konplent ki travayer pe abiz sa sitiasyon kot zot en kontak, menm si i pa vreman leka? Wi, mon'n tande dimoun pe koz lo la, e mwan mon pe pas mesaz ek travayer. Sa bann kalite keksoz koumsa nou pa fer. Nou pa zwe ek malad. Nou pa rode malad pour met lo nou. E mwan mon krwar pou annan tre pe dimoun, isolated cases, ki en dimoun pou fer sa. Akoz most of the time, tou dimoun i per COVID. E mon pa pou war akoz i pou al rod met sa pour met lo nou. Me si an ka nou pa adres li avek en sanzman regilasyon, sanzman lalwa pour fer tou dimoun tonm dan menm sak. E Departman Lanplwa pou i ekspekte donn plis lenformasyon lo sa size demen. Touzour lo size COVID-19, sif Minister Lasante i montre ki i annan kat lanmor lye avek COVID-19 sa dernyen semenn. Sa bann dimoun ti aze 71 a 88 an e lakantite lanmor depi komansman in ariv 94. Lakantite ka depi ki rikord in komans pran i 18 189, ladan 17 558 in fini geri, i annan 657 ka aktiv konmela, ladan 533 i lo Mahé, 16 i lo Praslin e wit lo La Digue. E bann ka an mwayenn tou le 7 zour i kontinyen montre en diminisyon, me i touzour par lao sa nivo ki ti monte le 6 a le 10 Me sa lannen. I osi annan en rediksyon dan lakantite dimoun ki pe admit dan bann fasilite tretman. Nou pas lo en lot size aprezan. Minis Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima in pibliy son lentansyon pour azout ankor senk zil elwanye lo lalis bann rezerv spesyal teres oubyen bann park nasyonal. Sa i enkli trwa zil dan atol Farquhar, enn dan atol Poivre e en lot Saint François. Sa lentansyon in deza pibliye dan Gazet Ofisyel e dan zournal Nasyon. Si napa gran lobzeksyon, par lafen sa lannen, sa bann zil i ekspekte fini ganny zot nouvo stati, swivan en proze ki'n osi enplik bann partner etranze. Sa senk zil an kestyon i enkli trwa zil dan atol Farquhar ki Banc de Sable ki pe ganny dezinyen pour vin en rezerv teres spesyal, Ile Golette osi en rezerv spesyal, e Ile du Sud en park nasyonal. Lot Ile du Sud dan atol Poivre pou osi vin en park nasyonal, e Saint François an antye pou vin en rezerv teres spesyal. Se atraver 5 S.I. 55 ziska 59 dan Gazet Ofisyel ki Minis pour Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima, Msye Flavien Joubert, in eksprim lentansyon son minister pour ki sa bann zil i ganny nouvo stati konservasyon. I bann landrwa ki nou'n travay lo la anba en proze ki ti ganny funded by GEF, atraver UNDP ek PCU, e ki ti terminen lannen pase. E ti annan sa bann landrwa ki nou ti'n etabli konmkwa zot annan valer biodiversite enportan pour pei e globalman. E alor nou'n deside pour nou prepar bann nomination files ki pou soutenir e siport nominasyon pour sa bann landrwa vin protected areas. I annan ki pou vin konman national park, e i annan ki pou vin konman bann special reserve. Ki diferans ant national park e rezerv spesyal? Letan nou dir national park, savedir en landrwa ki konpletman ou pa ganny drwa tir nanryen, ou pa ganny drwa lapes, ou pa ganny drwa bes, be selman sa bann la, i zis bann landrwa terrestrial. Tou sa, tou le senk i terrestrial. E ler nou pe koz national park, savedir nou pe koz sa pli o kategori. Special reserve li, i en lot kategori en pti pe pli ba, me selman ki still montre ki i annan lenportans spesyal, ki nou met sa landrwa de kote pour li protez serten spesifik, bann espes spesifik ek bann labita spesifik. E dan sa lenstans, parey pour de trwa sa bann zil, sa special reserve status i pe al akoz i annan bokou bann zwazo ki vin frekant sa bann landrwa, swa ki zot nest laba e ki annan bann popilasyon signifikan, e alor ki nou pe met sa bann landrwa konman special reserve status. Parey Arid, Cousin, ki deza annan sa bann special reserve status. I annan de semenn konsekitif ki sa bann notis pe pibliye, enkli dan zournal Nasyon, e sa minister i bezwen pibliy li trwa fwa dan lespas 28 zour. Si nou ganny okenn rezervasyon ki bezwen vin an ekri, ki dimoun in fer, nou anvoye kot minister, e la nou adrese, e si napa okenn rezervasyon ki signifikan, e la alor minister ansanm avek Lofis Attorney Zeneral, nou finaliz sa bann dokiman. E prezan la i fer sa, nou travay lo sa bann designation order ki fer sa bann protected area vin legal, e apre la sa bann landrwa i ganny pibliye, ganny gazete avek tou son bann coordinates, son bann boundaries ki demontre kote ki zot ete, e ki kantite extent ki zot proteze, e ki kategori proteksyon ki nou pe donn zot. Vi ki sa bann landrwa i terrestrial, i pa vreman bann landrwa ki parey kan en peser or someone pou sorti Mahé pou al dan outer islands, i pa pou vreman pe afekte zot. E sirtou sa bann special reserve status, i pa pou zanmen anpes dimoun vin lo zil or anything like that, me i zis pou afford serten protection akoz i allow nou pou fer lezot aktivite E si i arive ki annan aktivite ilegal ki happen, pour nou kapab enforce. So sa ki fer nou motive pour nou fer en landrwa vin proteze. Sak sa bann zil i annan bann valer ase inik. Nou annan en gran popilasyon golet, parey son non i dir, sa ki nou dir sooty-tern. Laba lo Ile Golet, i annan osi bann lezot lespes, tel ki brown noddies, i annan en bon pe bann lezot terns osi ki vin laba. E prezan akoz proksimite ant Banc de Sable avek Ile Golet, i annan serten lespes zwazo ki servi toulede sa zil. Alor, i pa fer sans dan biodiversite pour nou zis met en landrwa, selman nou pa protez sa lot kote. E alor nou pe donn toulede sa zil sa menm status, afen ki i afford sa proteksyon pour toulede. Apre, Banc de Sable osi, i annan en kantite green turtles ki monte, ki vin nest laba dan Farquhar. Alor, se sa osi enn bann rezon ki nou pe proteze. Lo kote Ile du Sud, Poivre avek Saint-François Atoll, zot osi zot annan bann biodiversite ase spektakiler. Zot annan bokou bann labita ki promote pour sea turtle nesting habitats. Alor, toulede osi pe ganny konsidere. Apre, i annan bann lezot lalis biodiversite, tousala ki nou'n liste dan sa bann nomination files ki dimoun i kapab ganny konpran ki sa rasyonal ki gouvernman pe servi letan nou pe anvi fer sa bann dezignasyon. Si tou i mars byen, sa bann pti zil koralyenn pou'n ganny zot nouvo stati par lafen sa lannen. Sa i fer ki zot pou azout avek sa 48 poursan dan 50 poursan teritwar later Sesel ki pe ganny dezinyen konman bann area proteze, konpare avek 30 poursan teritwar lanmer Sesel ki'n deza ganny proteze. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal i repran zot sesyon travay ozordi, kot dapre progranm i annan plizyer lazans, lotorite e departman ki pou pas devan sa komite. Sa pour zot reponn kestyon bann manm FPAC lo serten parti rapor Oditer Zeneral ki konsern zot bann antite. Premye lazans pou pas devan sa komite bomaten ti Lazans Lendistri Kreativ e Levennman Nasyonal, SYNEA. Enn parmi bann kestyon ki Sef Egzekitif SYNEA, Guylaine Bresson, ti bezwen reponn, sete pour li donn en leksplikasyon lo larzan ki'n ranmase pour serten aktivite Festival Kreol ki pa'n menm sonm ki'n ganny mete labank. Msye Bresson ti osi reponn kestyon lo en bil internet ki'n ganny servi lo roaming par Depite Sef Egzekitif SYNEA ki'n desot 100 000 roupi. Sa ti en lannen kot nou ti al partisip dan Festival Kreol Moris, SYNEA ki ti lead e ti son bout karnaval. E nou ti anmenn group SNYC, bann zenn SNYC, ki zot ki ti'n ganny karnaval lokal Sesel. So zot, konman en ganyan lokal, zot ki ti al reprezant Sesel dan karnaval Festival Kreol Moris. E laba, guest house facilities, Wi-Fi ti en pti pe dan problenm. So, DCEO ti met son roaming data pour li kapab kominike, akoz ti pe kominike avek sa letan, ti annan en lot trip pour ale Letiopi, ti pe fer touch base avek Letiopi. I ti osi annan Chinese Embassy ki nou ti annan en meeting ofisyel, bann aktivite konzwent avek Lasin ek Sesel, baze lo sa Chinese Embassy ki baze laba, e ti pe servi WhatsApp lo data. E apre osi, WhatsApp e son data ti on, i ti servi li pandan sa Carnival Parade kot Sesel ti ganny problenm. Ler nou konmanse, nou bann lekipman teknik ti kase, parey zenerater and so on. E unlike nou karnaval, bann la ti kit Sesel deryer, ti ale menm. E ti bezwen kominik avek MTPA. Lot antite ki'n pas devan FPAC bomaten, kot bann manm ti pe rod leklersisman lo rapor Oditer Zeneral, se Lotorite Park Nasyonal. Enn parmi bann kestyon ki Sef Egzekitif SNPA, Alan Cedras, ti bezwen reponn, ti bes ki'n annan dan reveni Park Maren akoz bann lotel ki bord avek Park Maren pa pe pey SNPA en reveni, zot bann bato ki pa pe ganny mentenir, bann liv resi ki manke e osi kokodmer ki manke dan stok. Konsernan sa bes apepre 68 poursan dan reveni Park Maren, Msye Cedras i dir ki napa en lalwa ki fer bann park maren i pey en reveni. In vin en pti pe difisil ki mannyer nou kapab annan en bon negosyasyon, akoz pli ale, zot lasosyasyon i konmans vin en pti pe pli proaktiv e konmans vwar bann keksoz, get nou lalwa. Me on the way forward ki nou anvi fer, se revwar sa negosyasyon. Nou pou annan en nouvo lalwa ki pou vini byento pour SPGA, e nou kapab entrodwir keksoz ki pou kapab permet nou ranforsi nou reveni e travay en pti pe pli byen avek bann lotel. Lot antite ki ti pas devan sa komite bomaten ti Departman Later, kot enn bann kestyon ki FPAC ti demande ti konsern reveni ki sa departman i ekspekte ramase lo non gouvernman, kot an 2018 ti annan 15.2 milyon roupi e 14 milyon ladan, ki reprezant 92.5%, i reveni ki ekspekte kolekte pour bann lease ki gouvernman i met a dispozisyon bann biznes oubyen bann endividi. FPAC ti oule konnen kote ki Departman Later i ete an term koleksyon sa bann reveni. Kantite ki nou'n ganny amase i kapab apre 10 milyon. Akoz still annan arrears ki ankor pe paret dan nou bann dokiman. E nou ankor pe still travay lo la, akoz i ankor pe paret la ziska 2021. Menm dimoun konmsi ki ankor pe paret. Rezon ki nou annan menm dimoun, se ki zefor in ganny fer pour nou kapab anmase sa bann larzan, en. An term, nou annan en prosedir ki nou swiv, an term anvoy reminder, first reminder, second reminder, third reminder, e apre ki nou'n anvoy third reminder, nou anvoy kot nou Lease and Debtors Committee, ki seek approval as to the further process, e nou fer sa prosedir legal kot nou anvoy kot AG's Office. Sesyon FPAC in kontinyen osi apremidi e premye antite ki'n pas devan sa komite apremidi i Lazans Lanbelisman Zesyon Salte, LWMA. FPAC ti kestyonn sa lazans lo son det ki'n ogmante pour ariv 14.7 milyon roupi an 2018 e osi serten invoice ki'n desot 8,000 roupi. Dan son larepons, Kontroler Finans kot LWMA, Karen Cassim, ti dir ki ziska le 30 Zen sa lannen, det sa lazans i 15.9 milyon roupi. I dir ki zot in esey plizyer mwayen pour kontakte bann biznes oubyen endividi ki dwa sa lazans pour vin regle zot det. I dir ki zot in konmans ramas en pe sa bann larzan. Ler nou'n vini, mon ti pran sa lofis an 2018. Nou ti konmans issue en pe bann let, bann let pour anvoy kot sa bann kliyan. Pour nou dir zot, zot annan zot det, si zot kapab raporte dan 30 zour pour vin settle. Nou'n ganny en pe larepons, me selman pa tou, pa avek tou kliyan. En bon pe dimoun, i annan ki pa'n respond, i annan ki nou'n call par telefonn, bann nimero petet ki dan sa sistenm Instant Cash Book, parey mon pe dir, sa Instant Cash Book ki parey mon ti pe ganny servi depi 2008, sa bann nimero telefonn nepli an servis. Nou'n seye, e ler nou al lo internet, tap, met sa bann business name, tape, nou'n rode directory, i annan ki nou'n ganny en pe zot nimero, zot email address, nou'n anvoy zot zot bann statements. Anmenmtan osi nou'n al lo teren, parey ler nou bann lenspekter i al fer lenspeksyon, nou donn zot bann invoice, bann pti batch invoice, ek non kliyan lo la pour al anmennen. Nou'n met en pe par lapos, nou'n anvoye tousala, me selman par lapos again, parey mon pe dir, sa bann det i sitan lontan, sa bann businesses i annan ki'n fermen, i annan ki dir ou sa owner in pass away. So sa en pti pe bann konstrent ki nou'n gannyen. Lot antite ki ti pas devan FPAC apremidi, Lotorite Zone Endistriyel, kot enn bann leksplikasyon ki FPAC ti anvi konnen, se si zot rikord i azour e fasil pour zot kapab konnen lekel ki dwa zot. Sef Egzekitif sa lotorite, Roy Coley, ti dir ki zot napa en sistenm kredib pour vreman konnen lekel ki dwa zot, me i dir ki depi ki in pran sarz sa lotorite, zot in konmans travay lo la, e i dir ki par Desanm, zot pou kapab annan en sistenm kredib ki tou dimoun ti a swete ki zot annan. Lo sa papye ki nou'n rekonsilye as of today, nou annan en outstanding of 19 milyon, 19.083 milyon roupi. Sa ki nou'n konplete rekonsilyasyon. Posibilite ki sa figir i monte, apre ki nou termin nou bann rekonsilyasyon, nou prodwi nou bann statement, gran posibilite ki sa figir pou monte. Osi devan FPAC apremidi ti Departman Finans, kot enn bann size ki FPAC ti pe rod leklersisman lo la, sete konsernan en stamp duty kot gouvernman ti aste par dan Cable and Wireless. Sa stamp duty pour the purchase of Cable and Wireless, ti en ekivalan 16.5 milyon dolar. E dan negosyasyon ki gouvernman ti fer avek sa group investors e sa dimoun osi ki ti pe vann, ti annan de bout later ki gouvernman ti anvi back dan son leave. Tou bann balans larzan in ganny transfer e ekspekte zis sa 2.5 milyon dolar. Lot antite ki ti pas devan FPAC apremidi ti Komisyon Reveni SRC, kot FPAC ti kestyonn sa komisyon lo kote i ete an sa ki konsern bann reveni, sirtou bann aryeraz, e ki zot pe fer pour tir sa bann aryeraz an relasyon avek koleksyon reveni. Nou la pour nou kree det, basically. E plis nou raise assessment, plis nou kree det, plis nou kontan nou, akoz i vedir pour dir nou kapab ranmas tax pour gouvernman. Sa lannen, parey nou ti anonse dan Lasanble pour Bidze, depi le 1er Zilyet, nou ti fer amnesty, ki ti, lalwa ti pase dan Lasanble. E sa i en sort of en mezir ki nou anvi entrodwir, si oule, pour ed nou redwir sa konponan kot i annan lentere avek penalti. A sa menm letan, i ti 439 milyon roupi, zis penalti avek bann pti bout lentere ki nou ti'n petet fini kalkile dan sistenm. E sa i reprezant apepre 40% det. So, pour nou, i enportan ki nou clean up tousala. An vi sirtou avek nou proze CMS ki i en pwen si oule dan ki nou kapab mansyonnen pandan letan ki nou pe diskit rapor Oditer Zeneral. Letan nou fer nou, avek redevlopman CMS, we need to clean up, fer data clean up. So, sa amnesty i ed nou pour fer sa as well, letan nou pe fer bann journals pour retir bann vye det, bann vye penalti dan nou leave. Komisyoner Zeneral SRC, Véronique Herminie, ti dir ki ziska Me sa lannen, det total sa komisyon ti 1.1 bilyon roupi. E dernyen antite pour pas devan FPAC ozordi ti Departman Ladefans, kot enn bann leklersisman ki FPAC ti pe rode ti lo bann servis ki SPDF in peye, me pa'n sorti dan seksyon apropriye zot bidze ki pa anliny avek zot bann peyman. Pandan letan ki odit ti pe ganny fer, mon'n repas ankor lo bann dokiman, mon'n vwar petet i annan serten miskominikasyon osi sa letan ant Departman Accounts, bann unit SPDF, avek sa group oditer ki ti pe fer sa louvraz a se moman. I annan bann keksoz parey Onorab in fer sorti ki ti napa bann aprouvasyon procurement pour ganny fer. Nou aksepte dan serten ka ti annan sa bann defayans. Par egzanp, Commanding Officer Air Force sa letan, ti annan en avyon ki ti annan korozyon lo la, e ti pe fer en konpannyen fer en tretman lo sa avyon. E osi ti annan bann spares ki ti aste pour Twin Otter, in fer sorti dan rapor Attorney General. I korek ki pa ti fer bann prosedir procurement, pa ti ganny respekte. Me de lot kote, i annan bann serten lenstans, par egzanp, Coast Guard, letan i ti aste bann pyes pour bato, pour masin bato avek MTU, ti annan prosedir ki ti ganny fer, me sa bann dokiman ti reste kot Coast Guard, pa ti ganny donnen avek oditer sa letan pour montre pour dir sa prosedir ti ganny respekte. E parey mon ti pe dir lo komansman bilten, nou pou aprezan vwar diskour ki Prezidan Ramkalawan in fer bomaten pandan seremoni kot de nouvo ziz Lakour Siprem in pret serman. Prezidan Ramkalawan in felisit sa de nouvo ziz e demann zot pour adopte limilite koman en valer enportan pour rod lasazes pour ki zot kapab desarz byen zot responsabilite. Permet mwan premyerman pour felisit zot lo zot lapwentman. Felisitasyon i en fason pour nou anmenmtan dir kouraz dan sa travay ki zot annan devan zot. Mon ti ava kontan remersye CAA ki'n antreprann sa travay, sa latas pour zot entervye tou bann kandida e pour zot kapab fer ki sa prosedir lapwentman selon nou Konstitisyon i ganny obzerve. Mersi bokou pour zot travay e parey depi mon inogirasyon mon'n fer kler, Mon la pour mon respekte tou bann lenstitisyon konstitisyonnel ki ganny etabli dan nou pei, e mon pou les zot gid mwan dan bann konsey e dan bann desizyon apropriye. Sa responsabilite ki CAA, atraver zot rekomandasyon e atraver mon akseptasyon pour apwent nou de frer dan sa pozisyon ziz, i vin dan en moman kot lekspektasyon dan nou pei i o. Ofet, nou tou ki annan bann responsabilite enorm, e dan nou lasal ozordi, se prensipalman bann dimoun ki annan responsabilite enorm dan nou pei. Nou santi pwa lekspektasyon sa pep. Dimoun i koz bokou lo zot drwa. Zot koz bokou lo kwa ki lezot i devret fer pour zot. Me malerezman, nou ankor dan en sosyete kot dimoun pa koz bokou lo zot responsabilite e lo ki mannyer sak endividi i devret ed son lekor pour li avanse, pour li, atraver son bann responsabilite, vin bann sitwayen responsab. Lapwentman dan lofis ziz i en responsabilite enorm. Pour ou pas zizman lo ou frer, lo ou ser Seselwa, mon prezimen i enn bann pli gran responsabilite ki en Seselwa i kapab gannyen. Nou tou nou fanmir dan en serten fason. E parfwa, letan sa dimoun pou aparet devan ou, i pou osi en zanmi. I pou osi en dimoun ki'n grandi dan menm kanton avek ou. Ou pou'n deza tap en boul avek li. Ou pou'n deza konn enn son manm lafanmir. E se la kot sa responsabilite i depas tou responsabilite. Pour ou pa regard sa dimoun, pa regard ou konesans, pa regard ou lanmitye, me regard en sel keksoz, lazistis. Fer sir ki keksoz i deroul byen premyerman dan lakour, e apre sa, sa zizman i baze lo sa ki drwat, i baze lo sa ki byen. E dan sa responsabilite, byensir, zot vin pli tris, ou vin lonely. Akoz letan ou pe pran sa bann responsabilite, petet dimoun i regard ou dan serten fason. Alor, mon rekonnet pwa sa responsabilite ki pe ganny met lo zot zepol ozordi. E anmenmtan, parey mon'n dir oparavan, mon rekonnet lekspektasyon nou pep. Me selman anmenmtan, mon krwar ki lekspektasyon nou pep i byen. Parski zot anvi nou lakour i administre sa ki drwat, e dimoun i ekspekte osi ki lazistis i ganny fer dan pli kourt dele posib. Mon konnen ki pou dir Sef Ziz e osi Prezidan Lakour Dapel, zot pe fer tou pour zot regarde ki mannyer bann ka ki'n akimile i kapab ganny ekspedye o pli vit posib. E mon konnen ki pou dir Sef Ziz Govinden in fer sa lapel pour ki i ganny bann nouvo ziz, pour ki zisteman sa travay i kapab ganny fer. Alor Sef Ziz, ozordi ou ganny ou de nouvo travayer. E alor, mon espere, konman Sef Deta, ki lazistis dan nou pei i ava al dan en fason pli vit, e ki i ava annan fairness dan tou bann zizman ki ganny donnen. Nou dan en moman kot, atraver bann nouvo responsabilite e dan sa transformasyon nou sosyete, i annan bokou bann nouvo kalite ki nou tou ki annan bann pozisyon responsab, nou pe ganny demande pour nou pran. Alor, mon pou demann zot, Ziz Adeline e Ziz Esparon, pour zot, letan zot pe konmans zot karyer konman ziz, pour zot adopte limilite konman en valer enportan. Adopte sa valer pour zot kapab ekout byen sa ki bann dimoun ki aparet devan zot i dir zot. Adopte limilite e anmezir ki zot fer sa, rod lasazes. Se pa zis lentelizans ki pou fer nou avans devan, me se lasazes. Lerwa Salomon ti en ziz. Me i ti en ziz ki ti ranport sikse parski i ti rod lasazes. Alor zot osi, si mwan konman enn zot frer Seselwa ki osi annan responsabilite dan sa pei, dir avek zot, rod lasazes. E letan ou pou'n pran bann desizyon baze lo lasazes, dimoun pou kritik ou, dimoun pou atak ou. Me selman letan ou pou met ou latet lo ou zorye aswar, ou pou dormi byen. E ou pou ganny nouvo lafors. Ou pou ganny renouvle. E dousman, dousman, dimoun pou konpran ki pou dir sa lazistis ki zot pou delivre, i vre lazistis ki nou pei i demande e ki son bann sitwayen i ekspekte. Anmezir ki zot ranmas leksperyans, a tou moman, rod nouvo konesans. Espesyalman zot dan en domenn kot toulezour i annan bann nouvo zirispridans ki ganny met devan. I annan bann nouvo fason pour regard keksoz. Alors, leksperyans, konesans, lasazes, lazistis, se sa ki nou pep ozordi pe atann de zot. Zot konmans zot karyer, e mon anvi dir avek zot, pa les koripsyon rantre konman enn bann eleman dan zot biro, dan zot lofis. A tou moman, ferm laport lo koripsyon. Menm letan tantasyon i for, ferm sa laport. Tenir sa bann valer ki zot in aprann anmezir ki zot in devlope dan sistenm lazistis. Donk mon demann enparsyalite, retir tou koripsyon, e dan sa fason, dimoun Seselwa i ava regard non selman zot, me i ava regard nou sistenm zidisyer avek gran respe. Alor, zot konman sa de nouvo, mwan osi tou mon pe met gran lekspektasyon lo zot. Me mon pe fer li e mon responsabilite pour mon fer li, parski parey nou dir, nou ganny demande pour nou anmenn sa pep Seselwa ver bann nouvo lorizon e bann lorizon ki drwat, bann lorizon ki byen. Alor, zot form parti sa lekip ki pe anmenn nou pei. Letan nou sermant de nouvo ziz, mon ti ava kontan osi profite pour mon fer en lapel avek nou bann zenn Seselwa pour zot rantre dan sa profesyon legal. Ozordi, Sesel pe lans li dan tou diferan direksyon. Bann ka i vin pli konplike, anmezir ki lemonn li menm li vin pli konplike. I annan en kantite lespas pour nou devlop nou zirispridans, me anmenmtan osi, byensir, i annan bokou lespas pour bokou zenn. Alor, konsantre dan zot letid e vin devan. Lakour deza i annan en mankman lo avoka. I annan bann lezot domenn kot nou bezwen plis avoka. Alor, zenn Seselwa, aplik zot e vin devan e fer zot karyer dan sa profesyon nob, dan sa profesyon legal. Donk, ankor enn fwa, letan mon pe terminen, mon anvi swet Ziz Adeline e Ziz Esparon bonn sans, tou kouraz dan zot nouvo responsabilite. Mon osi, byensir, demann zot fanmir pour siport nou de nouvo ziz. Pandan bann lannwit kot zot pou pe travay ziska tar pour ekrir sa zizman, pour delivre sa zizman ki baze lo lazistis, pandan bann moman kot ou pou war zot latet i fatige, me selman pa kapab diskit avek zot. Se sa problenm ki Linda tou i gannyen avek mwan. Kot ou pa kapab diskite, me sa ki pe pase anndan ou, i fer mal, i difisil. Alors, zot fanmir, siport nou de nouvo ziz. Alors, ankor enn fwa, ki Bondye i beni zot dan zot responsabilite e ki zot fer Sesel fyer, me ki zot menm zot, zot kapab vin bann ziz ki kit en good legacy. E se avek diskour Prezidan ki mon pou termin sa bilten. Mersi pour swiv. Bonswar.